Obo to naidi, obo kaisa je village ekta wngkha tongo, hwnkhe obo chini obo to bumung hwnjago Bamsri Twisa. Hwnkhe twisa bo bupra tongo, kaisa Chichima, kaisa khe Bamsri Twisa, hwnkhe obo oro je kwthwi kwlaijak to chwng phaino phaikha, kane kane khwlailaima bisingo. Hwnkhe phaini phimani borok to dujak, tabuk mwkhang to siniya khe bo boptwi borok. Hwnkhe moni bagwi chwng tabuk obo chini sondeho to tabuk police rok borok naimani pore improve khaimani pore se chwng sisinai. Obo sabo bo sabo boptwi borok thwi tongphaikha. Just chwng naimani hwnkhe to bo idea ontoto sapta kaisa heroni kwthwi hai. Hwnkhe mo lama hwnkhe obo besibak mone khaidi yango chini agriculture rubber bagan tongo. Hwnkhe o rubber bagan naikhe obo chini yang malik. Borok asa jawa khaikini, borok nukha tini. Nukha hwnkhe para o janokha. Para janoma pore elaka jotono jana jani wngkha. Janangmani pore chwng tabuk phainai phaikhe gotona sottotano. Aswk jora twi ta. Ne idea to abo hai to protected jaga no tongo. Tongo hwnphano chwng tabuk khoroksa bura khoroksa chini ekta sondeho mulok tongo. Bridho boyos kisa osol, mane bini sharirik jibon kisa uko hai, osol hwnkhe abo hai bura tongno bo swngwi naikha. Hwnkhe bo hai bo wngya tabuk wngsukya. Hwnkhe mo tabuk chini onumanik chini ekta dar nangkok bo tabuk chwng sisi siliya. Abo bo jagani bahai khe sokpaikha oro bahai khe dead body wngkha bo chwng siya. Ebong kwthwi bo twisa bo kuphungwi sogwi bolok khogwi tongkha mwkhang bo siniya. Hwnkhe aboni pore tabuk police rok phaiyano prosasonik bepar borok obono naiyano naine borok jodi justice khaikha ba sinikha hwnkhe chwng er pore sinijaknai ta bo hai chwng sio. Partially decomposed dead body of one Biswanath Debbarma is found here. Started decomposition. Family members have identified the body. Medical legal formalities will be done. We are recovering the dead body and shifting to AGMC morgue. Then further postmortem will be done tomorrow. Members have identified is Biswanath Debbarma from Harimangal Para.